jõu , jõu , jõu , jõu , jõu . tere . no nii , kallid sõbrad . ja esimene küsimus , kuule , Kats , ütle kohe , kas mind on kuulda ka või ? kirjuta siia chati , siis ma saan kohe vaadata . Tšauki tšau . Katrin , keegi öelge , kas te kuulete mind või ? aa , jaa , no super , thanks . väga lahe  nii , aga siin järjekorras ootab juba üks väga eriline lahe mees . kutsume ta kohe sisse . Waiting for Olo Marko . oi , tšau . tšau , tšau . no tere , tšau , Marko , aitäh , et leidsid aega  mul on ka hea meel siin esimest korda oma elus Instagram live ida . mida ma sulle enne tegelikult ei öelnud , on see , et see on minu jaoks ka kõige esimene Insta live . ära valeta , sa tegid ühe veel on enne küll. Ma vaatasin story dest . kurat , tegin , mul läks see meelest ära juba , see oli mu kõige esimene , mida ma katsetasin , eelnevad on kõik Katrin meil teinud . ma vaatasin selle hommikul läbi , see oli väga naljakas , aga väga äge . Oh. aitäh , kuulge , aga egas midagi , lähme siin kohe asja juurde , ma tahaksin siis kõigepealt tutvustada Markot . kes ta meil on , ma ise olen Markot , nagu ma mitu korda juba maininud , stalkinud päris pikalt . ma olen Marko Stalker . sa oled mind hommikuti inspireerinud ja õhtuti inspireerinud , aga võib-olla laiali ilmale või meie kuulajatele Marko Olo ei ole veel nii kuulus  ta on investeerimismaailmas väga kuulus , aga mul on siin läppar kõrval , siis ma vaatan siit notes'e . aga kõigepealt Marko Olo tegi igast asju , siis ta jõudis TTÜ ülikooli ja õppis seal inseneriks . üldsegi nagu väga huvitav valik . siis ta oli tööde juhataja ehitusel ja ma tean , et kunagi mingisuguses intervjuus või ühel investeerimiskoolituse üritusel kuskil sa rääkisid , et töömehena , ehitajana ja siis ehitusel tööde juhatajana sa õppisid hullult palju kasulikke oskusi eluks . ja rohkem ei mäleta sellest mitte midagi . ma arvan , et see võtabki hästi kokku , ega seal ei olegi lisada midagi . kõik , kes on ise ehitanud või kursis olnud , see teab , et sealt oma kätega tööd tehes ja teiste inimestega tööd tehes õpid niikuinii palju . siis sa olid 3 aastat Transferwise'is  sa olid seal kasvuanalüütik ja tooteomanikuna , juhina töötasid ka . Product manager , ma ei tea , kuidas see eesti keeles on , see on nagu tootejuht või tooteomanik . tootejuht jah , ma arvan , eesti keeles kõige täpsem . ja siis põhjus , miks mina sind stalkin , on see , et 2014 aastal sa alustasid oma sõbraga investeerimisklubiga . ja siiamaani investeerimisklubi tegutseb ja siis ma nüüd kopeerisin investeerimisklubi lehelt maha  mingilt ühelt ajalooliselt lehelt , mis on investeerimisklubi , kes veel ei tea , olge valmis . investeerimisklubi on seltskonna hakkajate inimeste poolt veetav ühendus , mille eesmärgiks on tõsta eestlaste finantskirjaoskust läbi koolituste ja üksteise toetamise . vot see on see võtmesõna siin . investeerimisklubi pakub oma üritustel kvaliteetset materjali nii podcast'ina kui ka blogipostituste näolt . just  on õige , et me tegime esimesed 4 aastat investeerimisklubis tegime sellist poolavalikke üritusi , ehk et kutsusime oma ala eksperte rääkima investeerimisest , oma kogemusest . ja siis peale 4 aastat siis lülitasime ümber digitaalsele formaadile , et hakkasime rohkem keskenduma podcast'ide tegemisele . ja panime kõik sisu vabalt kuulatavalt ülesse , nii et nüüd me jagame lihtsalt sisu tasuta , aga live üritusi nagu nii palju ei tee  kõige suurem üritus , mis me teeme , on investeerimisfestival , mis on siis Eesti suurim investeerimissündmus iga aasta . mis selle investeerimisfestivali eesmärk on ? ongi tuua kokku kõik selles valdkonnas tegutsevad inimesed Eestis , et alguses oli selle mõte nagu investeerimis ja investorite suvepäevad . ehk et kui kõik selles valdkonnas toimetavad , siis tulevad suvel kokku ja jagavad kogemusi , aga see kasvas  3-päevaseks ürituseks , kus oli 3 lava ja 40 esinejat , nii et ja õhtul bändid ja kõik muud asjad , nii et see kasvas festivaliks välja . et siis me 2000
2017 aastal panime talle uue nime , investeerimisfestival . nii et seal on põhimõtteliselt kogu Eesti investeerimiskogukond koos . ja kõige lahedam on see , et selle jaoks , et sellest investeerimisfestivalist osa saada , no see aasta vist ei toimu , jah ? ma arvan , et toimub . mul on . arvad , toimub , jah ? jaa , et meil on õhkõrn võimalus , et siiski toimub ja ma arvan , et nii läheb . aga eks näha ole , ma 100% veel ei tea . olgu , aga ma just tahtsin öelda , et cool on see , et selle jaoks , et siis jälgida investeerimisklubi , käia üritustel , kui need aeg-ajalt peaks veel toimuma või võtta osa festivalist . ei pea üldse olema suur investor , et investeerimisklubi kogukond võtab vastu kogu aeg uusi noori inimesi , kes tunnevad huvi selle kohta ja täpselt nii avastasime ka meie oma elukaaslase Jenniga sellise . ma ei tahaks öelda strateegilisem investeerimise , aga kus me alustasime seda teekonda , et natukene üldse õppida , mis see täpsemalt on ja see oli just samamoodi investeerimisklubi mingitel üritustel . Läksime kohale , istusime maha , kuulasime , mida inimesed räägivad ja nii tore oli näha täiesti erinevatest eluvaldkondadest , erinevatel tasemel olevaid inimesi , et see oli väga vinge . ja , et yes. ma arvan , et ei pea olema muidugi investor ja üldse see definitsioon on hägune , et ikkagi . noh , see on nagu teadlikkuse tõstmine , et kui sa tahad oma finantsidest vastutust võtta ja nendega tegelema hakata , siis tasub nagu suhelda nende inimestega , kes seda , teised , kes seda teevad . ja parim koht , kus seda teha saab , ongi sellistel kogunemistel ja üritustel ja netis lugeda blogisid ja kuulata podcast'i , nii et ei pea muidugi investoriks tituleerima ennast , et üldse lugeda ja investeerida . Ma arvan , et see võib küll olla alguses hirm , aga sinu sissejuhatuse lõpuks , et siis 2018 aastal võtsid sina minu silmis ühe kõige ägedama väljakutse vastu . kui sa astusid siis või liitusid SuperAngel'i tiimiga , SuperAngel on siis investeerimisfond ja kas kiirendi on ka õige selle kohta öelda või ? Jah , iseenesest meil on üks osa sellest fondist on see mõte ka , et me aitame kaasa väga varajase faasi ettevõtetel areneda . Mhmh , ja sa oled seal investeerimismänedžer , mida see tähendab ? See on jah , jällegi vaata nagu product manager on tootejuht , siis investment manager nagu investeeringute juht , aga põhimõtteliselt kogu seda fondi tegevust . Toimetan selle fondi tegevusega , aitan meil leida investeerimisvõimalusi ja ettevõtteid , kuhu investeerida . ja juhin seda kogu protsessi ja kogu telgitagust ka , et . ma ei teagi , kas nüüd praktilisemalt mingit näidet oskan tuua , et põhimõtteliselt me vaatame aastas ja mina vaatan ise ka . kindlasti üle 500 ettevõtte läbi . ja nendest potentsiaalikamatele , nendega me läheme edasi ja räägime lähemalt , kuidas me aidata saame , kuidas  meist võiks kasu olla ja lõpuks jõuame investeerimisotsuseni ja siis meil , kui me oleme sellesse ettevõttesse investeerinud , siis . põhimõtteliselt me hakkame temaga tegutsema , aitame tal kasvada , viime kokku erinevate oma ala asjatundjatega , müügi coach idega . vaatame strateegiad üle , plaanid üle , laienemisplaanid , viime välismaale , kui vaja on , nii et kogu see asi , selle telgitagust organiseerin ka  ma olen väga palju filme vaadanud oma elu jooksul ja sinna sisse on sattunud väga palju filme , kus on ärimehed ja kus on investeeringud , kus on raha . alati on need mehed ülikondades sellest mahhotšoni või mis see puit on , mingist väga peenest puidust tugitool , mahagon tugitoolide peal , kamin ääres , rüüpavad viskit ja räägivad , kes investeerib , mitte . ja nad on vanad mehed , kas sa ei ole liiga noor , et selliseid otsuseid teha ? kuidas see käib tänapäeval ? kuule , see on hea küsimus , et jah , ma arvan , et see filmides on küll jah , kõik on ülikonnas ja Gordon Gekko ja Margin Call , igast sellised filmid , Wolf of Wall Street , aga . aga need on kõik nagu investeerimispankuri nagu filmid enamasti , et sellised . ma ei tea , millised filmid on nagu startup'ide filmid või tehnoloogiaettevõtete filmid . et mul ei tule praegu hetkel meelde , aga ma ei usu , et seal nad ülikondades ringi käivad , et noh , ma töötasin . ligi 4 aastat Transferwise'is ka ja sealne kultuur on ikkagi tehnoloogiaettevõtte kultuur , kus . noh , käid tööl ja sa ei pea kellelegi muljet avaldama , vaid sa pead oma tööd hästi tegema ja aitama ettevõttel kasvada . ja selle mõtteviisiga ma nagu liikusin siia fondi maailmaga edasi , et selleks ei pea nagu ülikonda selga panema , et fondis töötada .
et võib-olla võib-olla jah , need pensionifondid ja need mehed seal käivad ülikondades , aga meie nagu käime nii nagu mugav on riides käia ja teeme nagu sellist tööd , mis aitab ettevõtetel kasvada ja , aga vanuse kohta . ma ei tea , kindlasti olen noor jah , et aga võib-olla see on eelis , et ma suudan kiiremini õppida ja muutuda ja põhimõtteliselt samastuda rohkem võib-olla nende minuvanuste teiste founder itega ja ettevõtete juhtidega , et ma arvan , et reegel ei ole , et peab vana olema . tehnoloogias ikkagi peab noor olema ja kiiresti õppimisvõimeline . ma ütleks selle pealt , tundub , et sa seal , mis nüüd ongi , tööintervjuul oma selle sales pitch'i väga hästi õppisid selgeks ära , need olid väga head seisukohad , miks sind palgata , nii et ma võiks palgata sind küll . vabalt , näed , Katrin küsib , kui vana Marko on , Marko , kui vana sa oled ? olen 29 . sama vana kui mina , mine perse , nice . jah , et ma ei tea , kas see on vana või mitte , aga jah , ma arvan , et see ka , et kui palju sa tegutsenud oled , kaua sa midagi aktiivselt teinud oled , et ma . selles mõttes töötanud olen juba kooliajast peale nagu või gümnaasiumist peale põhimõtteliselt ja kogu aeg , et tegelikult töökogemust on nagu omajagu all , et . ja ma olen mitut tööd korraga teinud , et . see on  tavaliselt jah , ei oska nagu ühte asja korraga teha , sest on tavaliselt mingi 3-4 tööd korraga , et . see lohutab mind natuke , see teeb mind töö paremaks , sest mul töökogemust nii pikalt ei ole ja siis ma ei tunne ennast halvasti . aga lähmegi nagu selle teema juurde , millest ma täna sinuga rääkida tahaks . ja kui mõelda sinu selle CV peale ja selle peale , kuidas sa veedad võib-olla oma päevasid tavapäraselt , siis sa räägid väga palju oma töökaaslaste , kolleegide ja investeerimissõpradega strateegilisest investeerimisest ja varaklassidest ja te räägite , ma ei teagi , raha liigutamist , kõigest sellest , aga lähme nagu sammud üldse tagasi . kuidas üldse sinu jaoks sai alguse mingisugune rahaline mõtlemine ? siin on nagu mitu vastust , ütleme , et üks vastus on see , noh , lähme päris nagu nooruspõlve tagasi , et siis kunagi mulle väiksena siis kingiti raha . noh , et sünnipäevaks või niimoodi mingi 5 krooni ja 10 krooni , et siis ma kogusin seda jubedalt , tahtsin endale mingit uut Lego osta , ma arvan , et ma olin siis mingi 6-aastane või midagi sellist . ja siis mul oli see kogumise , no ma sain sellest aru , et kui ma kogun raha , siis ma saan midagi suuremat osta . ja sealt nagu see kogumine algas , aga see ei tähenda , et ma siis nagu gümnaasiumi lõpus oleks mul olnud suur rahapada , sest ma olin kuuendast eluaastast alates kogunud , ikkagi ma ostsin mingeid asju nagu legosid ja mingeid muid asju . et raiskan selle raha nagu ära . aga võib-olla sealt on selline kogemus , kui edasi minnes mõelda , siis kooli ajal meil , ma käisin Tartus kommertsgümnaasiumis  ja seal on majandustunnid olid Junior Achievement'iga koostöös , et alates vist 6. klassist oli mingi Junior Achievement'i selline majanduse tund ja gümnaasiumis olidki päris majandusained nagu nädalas 1-2 korda . et sealt sain kindlasti mingi tõuke , gümnaasiumis tegin õpilasfirmat ka , kus on ka , see on ka Junior Achievement'i programm , et seal teed oma ettevõtte ja siis käid laatadel ja müüd seda toodet ja sealt on mingid pisikud kaasas  ning võib-olla selline aktiivsem ja teadlikum siis kogumine , säästmine ja investeerimine hakkas ikkagi siis , kui esimesed palgad hakkasid laekuma ja raha hakkas nagu üle jääma . et kui noorena elasid kogu aeg nii-öelda , et kui raha said , siis noh , küsisid nii palju , kui vaja on , et siis kui palk hakkasid saama , siis hakkas nagu natuke üle ka jääma , sest sa said nagu rohkem , kui sul vaja oli . Aga ma saan aru , et sinu vanemad otseselt ei kuidagi juhendanud sind sellele teekonnale või suunanud sind , et sa leidsid selle teekonna ise oma kooliteel ja õpilasfirmasid tehes ja . jah , et mul isa , ma mäletan , kui ma investeerimisega tahtsin alustada , siis ma ütlesin , esimene samm oli mul see , et ma ütlesin isale , et ma lähen LHV Panka investeerimisnõustaja juurde  et noh , ma ei tea , kus see minu kõrvu jõudis , aga oli võimalik minna , siis ma ütlesin isale , et kas saad mind linna ära viia , et tahaks sinna minna . ja siis ta peatas peaaegu auto nagu tee ääres kinni ja ütles , et kuule , et oled sa ikka kindel , et sa tahad minna , et see investeerimine on jube riskantne värk ja mul paljud sõbrad on seal raha kaotanud . nii et ,
investeerimise mõttes kindlasti nagu ja ema ei tea mul , noh , ütleb , et tema numbritega ei taha üldse tegeleda . et siis sealtkaudu nagu seda investeerimispisikut ei tunda , aga isa mul eluaeg selline ettevõtlik inimene olnud , et nagu ikka sellised meie , noh , minu vanuse vanemad , kes on kunagi Poolast kaupa toonud ja kuskil Leningradi turul käinud ja tead küll , et siis eluaeg osta-müüa vaheta . et siis ta on nagu selline ettevõtlik inimene olnud , et võib-olla sealt on nagu mingid mõttelaadid nagu kaasa tulnud . aga Marko , kuidas nagu sinu jaoks see juhtus , et kui sa hakkasid siis esimesi palkasid saama , nagu sa ütlesid , kus see investeerimine võib-olla rohkem nagu see esimese alguse sai , et siis raha nagu ei üle , et mismoodi see juhtub , ma väga harva olen täheldanud sellist asja , et kui ma palka saan , et siis jääb raha üle . How does that work ? see on niimoodi , et saad raha kontole ja siis kulutad vähem , kui sa said ja siis jääb üle . et põhimõtteliselt , no ma saan sellest rääkida ka , kuidas ma ise nagu seda kulutamise osa nagu jälgin , et jääks raha üle . et jah , et ma ei tea , kas ta iseenesest . aga sa alguses nagu , kohe nagu sa alguses siis kuidagi intuitiivselt teadsid , et sa pead seda raha kõrvale panema , et võib-olla sul kohe mingit väga peenet süsteemi ei olnud , aga esimeste palkade juures siis juba teadsid , et midagi pead kõrvale panema . vot üks asi on selline , et see kindlustunne ja turvatunne tuleb nagu juba kuskilt mujalt , on ju , et sa tahad , et sul oleks seljatagune kaetud , eriti kui sa oled selline meesterahvas . ja siis tunned ennast , et sa hakkad kunagi perekonda ka nii-öelda looma ja sul on lapsed ja et siis tahad , et oleks perekond kindlas seisus , et  ja kasvõi ise ka , et ei taha nagu iga kuu lõpus olla sellises olukorras , et kas nüüd saab seda toitu osta või üldse midagi osta , et ma olen alati nagu . mingi tunne on olnud , et võiks natuke rohkem olla igaks juhuks alles . et siis see tunne nagu kindlasti aitab seda , noh , seda otsust teha , et nüüd peaks ikkagi säästma natuke ka , et ei saa kõik ära kulutada . et ma ei tea , kust see tunne tuleb või ma ei tea , kas sul on ka selline tunne nagu olemas , et natuke peaks olema alles kuskil  Mul see on kõige halvemini tuleb see natukese kõrvale panemine just kindlustunde pärast , et raha kuu alguses kõrvale tõsta ja kanda ta kohe Mintose kontole või Bitcoini . et see on nagu suht lihtne minu jaoks , aga panna lihtsalt raha kõrvale , et tegelikult hoida selleks ajaks , kui mul läheb pesumasin katki või kaotan töö . see pole mul kunagi välja tulnud , et ma sain natukese palgakõrgendust hiljuti ja ma praegu olen täiesti lõksus auto 24-s BMW-sid vaadates . et see , kurat , noh , ma tahan autot , mis ma pean säästma . ma vaatasin ka just hiljuti auto 24-s mingeid vanasid Porschesid , nii et me kõik vaatame , aga see vahe on selles , et mida sa siis nagu igapäevaselt teed , et kas sa annad järgi nendele mõtetele või mitte  ja mul oli mingi mõte selle koha pealt , et üks point , miks see säästmine , kust see tuleb ka , on see , et mul paar sõpra kohe gümnaasiumi lõpu ajal ja peale sõjaväge tegelesid nagu või olid hõlmatud selle enesearengu maailmaga . ehk et lugesid kogu aeg mingeid raamatuid ja manifesteerisid ja kõik see jutt , on ju , et siis mina  ka nendega koos lugesime mingeid raamatuid ja mõtlesime selle teema peale , et see enesearengu nagu teekond aitas ka ilmselt . noh , et seal on ju need põhimõtted , et kõik käivad läbi , et tervis ja suhted ja rahaasjad ja . et ikkagi enda harimisest nagu algab see , et mida teadlikum sa oled , seda lihtsam on neid otsuseid nagu teha . et ma arvan , et kõige esimene punkt rahatarkuse juurde minnes ongi see , et sa pead nagu . pead lahti mõtestama selle enda jaoks või lugema natuke selle kohta , et sul tekiks see , miks  vajadus tekiks nagu sisse . et kui sul nagu põhjust ei ole , miks raha säästa , siis seega see raha säästmine tegelikult välja ei tule ka , et . noh , et põhjus peab päris tugev olema . see on väga hästi öeldud ja mulle meeldis siin see mõte , mida sa ütlesid , et peab üldse natukese lahti mõtestama ennast võib-olla , et rahaga tulevad väga palju igasugused dogmad ja kinnisideed ja ka hirmud . hirmud tulevad ka kaasa ja võib-olla tõesti nagu minu jaoks samamoodi kindlasti raamatute lugemine ja koolitustel käimine . seal samamoodi investeerimisklubi tagumises reas tooli peal istumine , kuulamine aitas tohutult kaasa nagu nendest hirmudest lahti laskmisel , aga mis olid sinul mingid sellised esimesed hirmud või võib-olla valearusaamad nagu säästmise ja ka raha kasvatamise osas ? no hirm on see algus , et sa ei tea , kust seda raha nagu
noh , et sa säästad oma raha ära , et päris raske on säästa ja raske on teenida seda ja siis sa kannad ta kuhugile kontole , kus ta peaks nagu kasvama . et investeeringud on riskantsed ja noh , mul isa ütles ka , et mul kõik sõbrad on enam-vähem rahad ära kaotanud , et ära investeeri . et siis ma mäletan , et mu üks esimesi investeeringuid oli , üks oli olümpikasiino aktsia ja teine oli ise pankur . Selline portaal oli ja siis oli oma raha oli ka samal ajal enam-vähem , kui ma investeerisin , et siis . põhimõtteliselt börsile raha panek oli selline , et ma olin ajalehe tagant nagu vaatan neid numbreid . Kogu aeg keerad selle börsilehekülje ette , Äripäevas näiteks on hästi palju numbreid igasuguseid nagu mitte midagi eriti aru ei saa , et . et siis kanda mingi ettevõte , noh osta mingi ettevõtte aktsiaid , et tundub suhteliselt õudne tegevus . aga ta ongi sellepärast õudne , et sa ei ole sellega nagu tegelenud , noh kõik asjad , mida sa ei ole proovinud , tunduvad hirmsad . ja siis teine , et kanda nendesse portaalidesse raha . et ise hakata kuidagi laene välja andma , et siis noh . ma kandsingi niimoodi , et mõtlesin , et nii , ma olen nüüd mingi 1000 eurot säästnud . ma kannan 100 eurot igasse kohta enam-vähem ära , et . kui jään ilma , siis jään ilma nagu , et siis võtan õppetunnid vastu . et alguses tuleb ikkagi nagu mingi samm astuda ja sellise rahaga , mida sa oled nõus nagu kaotama . Okei , aga enne kui võib-olla rääkida just sellest , et nagu , mis on võib-olla natukese mingid asjad , mida silmas pidada , kui sa raha investeerida . siis kuidas üldse saab teha nii ja mis süsteeme peaks järgima , et 1000 euri kuskile kõrvale jääb , et nagu ma ise ütlesin , et minu jaoks see raha säästmine on selles mõttes suht raske teekond olnud ja ma . üks nagu taktika , mida ma teen , ma olen aru saanud , et ma pean raha kuskil ära kandma , sest muidu ma kulutan selle ära . ja selle jaoks ma võtsin vastu sellise otsuse , et ma teen LHV Pank endale palju neid kontosid ja nimetan need fondideks . ja mul on seal siis SOS fond , sellepärast et ju kõik räägivad , et sul peab olema mingi poole aasta mingi palgaraha vähemalt kõrvale pandud . ma saan loogikast aru , super , iga kuu kannan sinna natukese , siis ma kandsin kontole , mida ma nimetasin investeerimiskonto  siis ma kandsin kontole , mida ma nimetasin kulutamise fond , siis mul on reisifond . mul on , issand , mis fondid mul veel seal veel on , nüüd on mul autofond ja Kaitseliidu fond , kuna ma olen kaitseliitlane ja ma tahan endale osta seal nagu ägedamat varustust , kui antakse laos välja . siis kõige jaoks ma panen raha kõrvale , ma olen seda teinud nüüd , no neid fonde on 2 aastat . Kõikide fondide konto jääk hetkel on mul 0 peale Kaitseliidu , see on 25 eurot . kus see ülejäänud raha kadus siis ? Nagu suht tihti see , mis investeerimiskonto oma on , see läheb kohe kiiresti kuskil investeerimis . ongi nagu näiteks Mintosesse , kus on mingi automaatne investeerimis , mingi portfell , mis ma aru ei saa , aga see ise teeb minu eest okay, . ja Bitcoini see on ka lihtne kanda , aga need suured fondid , need kaovad ära . kus on meelerahu fond ? ühesõnaga , meelerahu fondiga juhtub mul see , et on mingi 2-3 kuud kogunud seda ja siis saab mingi kuu läbi , aga mul on raha nagu veel , kuud on nagu alles jäänud pärast raha . raha saab otsa , aga kuu ei saanud otsa , siis ma nagu natukese võtan sealt , et ma panen pärast tagasi . ja siis tuleb midagi suuremat ette , siis ma jälle võtan sealt , panen ära , siis näiteks nüüd oli Headspace'i mediteerimisäpi aasta pakett oli 99 euri , muidu sa maksad mingi 15 või 12 euri maksan kuus , aga nüüd sai family paketti 4 inimest 99 kogu aasta . hullult palju säästan , on ju , aga mul ei olnud endal nagu kõrvale pandud nagu kulutamisfond 99 euri . siis ma võtsin sellest teisest fondist , sest mul oli vaja seda ju . ja niimoodi ma olengi selles samas olukorras tagasi . Okei , et kui nüüd neid samme mõelda , ma annan võib-olla 2 mõtet , mis ma ise tegin . esiteks , et saada paika see miks küsimus  ja siis järgmisena ma räägin , kuidas ma ise olen neid nagu kulusid jälginud ja kuidas säästa nagu rohkem ja seda alles hoida . et 2 harjutust , mis ma ise tegin . on üks on selline , et üks oli turniiri tabeli meetod , ehk ma kirjutasin A4 paberile niimoodi ülevalt alla . kirjutasin kõik asjad , mida ma soovin , tahan või kes ma tahan olla , kirjutasin ülevalt alla niimoodi rea-realt  kõik asjad , mis pähe tulid , proovisin nagu paberi peale panna , see võttis aega mingi 1,5 päeva mul . nii kui enam nagu midagi rohkem ei tundnud , siis ma sain sinna mingi 70 asja . et a la tahan autot ja tahan ratast ja tahan reisida sinna , tahan sellist perekonda , tahan olla terve ja maratoni joosta ja kõik asjad . ja siis , ja mis sealt edasi teha , on see , et sa hakkad kõrvutama neid
neid turniiri tabelis olevaid siis asju , mida sa soovid , et esimese vast- , kõrvutad järgmisega . ehk et esimese vastu teist , et kumba sa rohkem tahad . ja seda , mida sa vähem tahad , selle tõmbad maha nagu ja siis see , kumba sa rohkem tahad , saab järgmisse vooru . ma ei tea , kas see on loogiline . Aga sa... kas niimoodi ei juhtu seda , et kui sa paned kaks väga head asja ülesse kõrvuti kohe , aga alla jäävad kehvemad asjad , et siis sul alt kehvemad asjad pääsnevad turniiri tabelist läbi ja ülevalt sa tõmbad võib-olla paremaid asju maha . Et seal juhtub nagu selline asi , et sa teed seda turniiri lõpuni välja põhimõtteliselt nii kaua , kui sul jääb umbes 7, 5 kuni 7 asja jääb alles . Et ja tavaliselt on nii ka , et kui sa kirjutad neid asju maha , siis sa kirjutad sarnaseid asju mitu korda , aga teiste sõnadega . Et a la , et armastus ja suhted ja pere , et kirjutad erinevalt need asjad välja . aga nad jäävad sul ikkagi kuhugile tabelisse nagu alles . ja siis , kui sa selle jõuadki turniiri tabeliga sinnamaale , kus sul jääb nagu 5 kuni 7 asja alles . siis need on tõesti sellised asjad , mida sa ei taha üksteise vahel kõrvutama panna , et sa ei hakka panema , et oma perekond ja oma tervis , et kumma ma siin maha tõmban . et aga siis see harjutus annabki sulle ülevaate sellest , et mida sa tegelikult tahad ja mis on need asjad , mis sul on nagu kuskilt sotsiaalmeediast või ühiskonna poolt kaasa tulnud . Et siis väga lihtne on maha tõmmata igasugused noh , materiaalsed asju nagu . tahan seda ratast või tahan seda autot või seda , et siis alles jäävad ikkagi need asjad , mida sa kõige rohkem tahad . et see on üks viis , kuidas saada aru , et mille pärast nagu üldse raha säästa ja kuidas see investeerimine ja finantsiline vabadus aitab sul nagu neid asju paremini teha . näiteks , et pere mõttes saad rohkem aega perega veeta . tervise mõttes saad rohkem aega tervisel pühendada , paremini süüa , rohkem trenni teha . ja nii edasi . ma korra siin vahel ütleks , et sa kirjutasid Mediumis ühe hullult laheda nagu sihukese lühikese artikli , väga visuaalse . et põhimõtteliselt see artikkel kirjutas siis seda , et miks sina nii-öelda investeerid . ja sa tõid välja seal , et kui palju nagu tänast oma statistikat vaadates sul on jäänud mingeid soojamaa reise . kui palju sul on jäänud pere külastamist ja ma ei mäleta , mis seal veel oli . ja siis , ja kui sa vaatasid , et kui sa investeerid oma aega ja raha , et siis pärast see tulem peaks justkui aitama neid soojamaa reise rohkem teha . Vähem töötada ja veeta näiteks seeläbi rohkem aega oma vanematega . Just , et see on see teine mõte , mis ma mõtlesin , et võib läbi mõelda enda jaoks või lugeda kasvõi selle artikli läbi , mis ma kirjutasin , et ma mõtlesin enda jaoks lahti selle , et siis . noh , turniiri meetodist tulid välja , et mis minu jaoks olulised on ja siis ma hakkasin vaatama , et kui ma ei investeeri ja kui ma nagu raha kõrvale ei pane ja kui ma seda endale seda vabadust ei osta , ajalist vabadust . nii-öelda , et siis kui palju mul on aega nende jaoks panustada ja näiteks kui ma võtsin perega veedetud aja , et siis lapsepõlves sa olid . 7 päeva nädalas enamasti kodus , enamus aega vanematega koos ja pärast seda , kui sa kodust välja kolid , siis sa ja lähed teise linna õppima või teise riiki õppima . siis sa tavaliselt näed vanemaid kord kuus või kahe kuu jooksul ühe korra nädalavahetusel . ja kui sa arvestad selle aega sisse , siis tegelikult selle aja peale , kui sa kodust välja kolid , oled sa juba 90% oma ajast oma vanematega ära veetnud . et ainult 10% ajast , mis sa vanematega veedad , juhtub pärast seda , kui sa välja oled kolinud . et siis näiteks , kui sa investeerid ja säästad ja ei pea tööl käima , siis sa saad  noh , rohkem aega vanematega veeta , ei pea ühe korra kuus käima , sellepärast et sul on tööasjad , vaid sul on rohkem aega käia , samamoodi spordiga . samamoodi reisimisega , et kui muidu , kui sa käid tööl . täpselt nii , nagu me kõik käime , et täiskohaga näiteks tööl . ja sul on 28 kalendripäeva puhkust , sa käid ühel pikamaa reisil . ja kui sa käid 50 aastat järjest iga aasta ühel pikamaa reisil , sa käid kokku 50 pikamaa reisil . aga siis , kui sa ei peaks nii palju töötama ja sul tuleks raha passiivselt kontole , siis sa saaksid käia ju kuus kasvõi mitu korda tähendab mitte kuus , vaid aastas mitu korda . ehk põhimõtteliselt saaksid suurendada oma külastatud riikide arvu . et 50-lt näiteks 100 peale . et sellepärast see investeerimine ongi nagu oluline , et sa saad osta aega juurde ja võimalusi juurde nendele asjadele , mis sul olulised on . ja sellepärast on oluline ka seda turniiri meetodit nagu mingis mõttes proovida , et aru saada , et mis need asjad tõeliselt olulised on . sest kui sa säästad hästi palju raha  ja raiskad selle ära , ostad mingi tarbeeseme , mis sulle annab ajutiselt rõõmu , aga pikaajaliselt võib-olla . noh , ei ole nii fulfilling või täitev sinu jaoks , siis läks nagu raisku see ost . et enne tuleks aru saada , mida sa tegelikult tahad , on ju . et need . kui sa ostad nagu neid kulutusi endale ka või tarbeesemeid , siis . see pigem pärsib seda vabadust , kui annab seda juurde . sest et igal tarbeesemel on omad ülalpidamiskulud
ja iga see ülalpidamiskulu röövib seda raha , mida sa saaksid nagu kasutada enda ülalpidamise peale , et mm. et need kaks mõtet on nagu turniirimeetod ja see võib-olla blogipostitus , mis sa mainisid , on kaks asja , mis aitab seda miks-i paika panna , et miks investeerida ja miks rahaasjadega tegeleda . panen kirja nüüd kaks endale , see on väga , väga hästi öeldud , et ma iseenda jaoks kohe nägin siin paralleele , et ma täna töötan analüütikuna Helmeses ja meil on täiesti nagu võimalik ka rääkida , et ma tahaks võib-olla poole kohaga töötada mingi aja . ja kui mul rahaliselt ei oleks täiskoha palka vaja , kui mul oleks näiteks mingisugune raha kõrvale pandud investeeringutega , teenikski nii palju raha , et ma saaksin pooled oma kulud ära katta , siis ma saaksin ülejäänud ajaga tegelikult kaitseliidu õppustel rohkem käia , mulle meeldib püstoliga metsas tulistada ja sport , taktikalise laskmise trennis käia rohkem , jitsi trennis käia rohkem , et täna ongi see , et ma pean nagu tegema valikuid kogu aeg , sest aega jääb päris palju vähe alles . ja ma pean pidama valima , et nagu mul on mingi kolm sellist asja , mida ma hullult tahaks kõiki teha . aga ma kogu aeg saan ainult ühte teha ja see vahepeal on hästi frustreeriv mm-hmm. . Ja ma arvan , et siin finantsilise vabaduse või sellise investeerimisega , defineerimisega tuleb ka nagu õiglaselt käituda , et kõik räägivad , et nüüd ma saan miljonäriks ja rahast vabaks , aga sa ei pea nagu , see ei ole nullist , null või üks on ju , seal vahel on terve hunnik veel võimalusi , et näiteks kui ma investeerin natukene raha ja ma kuus teenin passiivselt 100 või 200 eurot juurde , mis läheb mul kõik reisifondi nagu , et higivaba papp , nagu selle kohta rahakratt ütleb . et kui see tuleb higivabalt , sa ei ole pidanud ise nagu väga palju vaeva nägema . et siis see on ka väga hea tulemus , et kus saad kuus lihtsalt lisaraha 200 eurot oma investeeringutelt või sa saad kuus 500 eurot lisaraha . või sa saad kuus 1000 eurot või 2000 ja lõpuks ta katabki sinu kõik kulutused ära . et kõik on okei okay, , nagu kõik on parem kui mitte midagi , et ei ole nii , et investeerida on ainult siis mõtet , kui sa lõpuks saadki sealt 5000 eurot iga kuu passiivselt kätte , et küll sinna ka jõutakse , aga ma arvan , et väga hea tulemus on ka , kui 100 või 200 saada mm, . Väga , väga hästi öeldud , aga kuidas nagu jõuda sinna niimoodi high level , et üldse . kuidas alustada , kuidas sina oma raha jagad või kuidas sa tagad selle , et see ikkagi kulutaks , ma ei tea , kogemata kõik ära , võib-olla sa oled täna juba nii intuitiivselt nii osav , aga mida sa teed , et see ei kulutaks kogemata kõik raha ära ? et nüüd on oluline nagu jälgida , ütleme , et noh , kui me teame , et see on oluline asi , mida teha , et raha peab säästma , siis seda on võimalik säästa , siis kui sa jälgid seda oma kulutusi ja sissetulekuid , nii et ma arvan , et see on isegi võib-olla kõige võimsam asi nagu kogu rahatarkuse juures , mida mina olen nagu teinud viimased 6 aastat . et põhimõtteliselt ma panen kõik sissetulekud ja kõik kulutused kirja Exceli tabelisse . ja ma olen seda teinud 6 aastat järjest , iga kulutuse , iga nädal , iga kuu kirja pannud ja see on aitanud mul nagu mitte nagu nüüd koonriks muutuda , vaid see on aitanud mul põhimõtteliselt defineerida , et mida ma rohkem tahan ja mis ei ole nii väärtuslik , et täpselt , et nagu , et ma võimaldan endale neid asju , mida mul tõesti vaja on ja neid asju , mida mul vaja ei ole ja mis tegelikult mind ei teeni kuidagi , neid ma ei osta ja selle arvelt ma säästangi , et see tabel on investeerimisklubi lehel , on tööriistad ka üleval , et ma olen ise seda tabelit ehitanud ja 6 aastat iga kuu , nüüd läheb 7. aasta täitnud seda kogu aeg ja see on üks parimaid tööriistu , et ma panin sinna mingi sümboolse hinna 2 eurot , et igaüks saaks nagu selle alla laadida , kes tahab seda täita . et miks see 2 eurot on see lihtsalt , et kui tasuta anda , siis võib-olla ei väärtustata nii palju ja teiseks ma vastan küsimusi ka , et kui kellelgi tekib selle tabeli kohta . aga põhimõtteliselt ma arvan , et see on noh , selle 2 euro sa saad tagasi peale 1 nädala täitmist juba  nii et okay. ja mis seal sees oluline on selle kulude-tulude märkimise juures on see , et sa paneks sisse , kui palju sa teenid , ehk et sul on pilt silme ees , kui palju su raha sisse tuleb ja sul on kogu aeg igakuiselt pilt silme ees , kuidas raha välja läheb ja sa jaotad oma raha , mis sul välja läheb , 10 kulukategooria vahel . ehk et mitte rohkem kui 10 , 10 on nagu maksimum , milleks jaotada , näiteks kodu , toit , trenn , auto , meelelahutus lapsega seotud kulud ja nii edasi . et ainult 10 tükki . ühesõnaga , kui sa seda tabelit nagu peaks täitma , siis kõigepealt paned sissetulekud
ja siis oma kulud jagad 10 kategooria vahel maksimum . Jah , et ma jagaks nagu nii ära , et kui sa võtad LHV või noh , oma konto väljavõtte ette , et kui sa hakkad , noh , seal tabelis saab nii märkida ka , et sa valid , paned summa sisse 10 eurot ja valid kategooria , milleks see kulus nagu . Et kuidas ma ise seda teen , on , et ma võtan selle tabeli ette , võtan pangakonto väljavõtte ja kannan ükshaaval , kirjutan kõik kulud nagu ümber sinna . Et miks seda mitte äpis teha kuskil automaatselt , on see , et sul ei teki mingit seost oma kulutustega . Et kui sa teed seda Excelis , siis sul tekib seos oma kulutustega , et sa näed , sa vaatad ühe korra veel üle , et ükskord sa vaatad üles , kui sa kulutad selle raha ära . ja teinekord sa vaatad siis üle , kui sa selle raha nagu noh , sinna Excelisse kannad või selle kulutuse , ehk sul kaks korda tekib see valus moment , kui sa tegid ühe vale kulutuse . et on tõenäolisem , et sa järgmine kuu seda valet kulutust ei tee . ja põhimõtteliselt jagad 10 kategooria vahel ära ja siis valid , sealt hakkad niimoodi vaatama , et mis kategooria peale läheb liiga palju raha . mis kuul läheb liiga palju raha , siis ta näitab aasta lõiget sulle ka , et ta näitab jaanuar , veebruar , märts , aprill kuni detsembrini välja . et ma olen ise saanud päris hästi nagu näpu peale , et kui toidu peale , väljas söömise peale , meelelahutuse peale on läinud liiga palju nagu raha , siis ma vaatan alati tagantjärgi üle , et oota , et miks see nii palju läks ja siis . selline säästmine , selline käitumine aitab põhimõtteliselt sul säästa , ma arvan , kuni 60% oma sissetulekust . Et nullist kui . see on päris bold claim . no ütleme , mul on ta aidanud säästa kohati isegi kuni 80% oma sissetulekust , aga see ei tule nagu esimestel kuudel , see tuli mul nagu 4.-5. aastal . kus ma 80% sissetulekust sain kõrvale panna , aga ma ütlen , et nullist kuni 80-ni või mõni vend , ma olen näinud , on pannud 90% kõrvale ka , et sellist sõpra on mul ka , aga ütleme , et . nullist kuni 90-ni on võimalik panna . aga tavaline on selline 10-20%, mis sa võidad kohe selle jälgimisega . et ma olen ise näiteks märganud , et ma tegin vahepeal 2 kuud pausi . mõtlesin , et ma olen nüüd 3 aastat juba jälginud seda igakuiselt . et mul on see nagu kontides sees juba , et ma ei peagi enam mõtlema selle peale . ja siis kohe , kui ma pooleli jätsin , siis 2 kuu pärast vaatasin üle . stabiilselt olin 20% rohkem kulutanud , sest et tunnetuslikult sai nagu taju seda . nii et . ma ütleks siinkohal , et ma olen sellega täiega nõus , et ma proovin ka seda , neid kulutusi selles mõttes , mul on ka samamoodi kategooriad  et ma teen , ma panen nagu mingid budget'id , proovin kategooriatele panna , mul see suht lonkab ja ma ei täida seda iga kuu enam eriti hästi . aga kui ma täidan seda ja see sinu Excel tundub võib-olla isegi parem lahendus , kui kuidas ma ise seda teen . aga ma olen sellega nõus , et kui keegi ütleb , et keegi suudab 80% säästa , esimene mõte , mis pähe tuleb , on see , et . ei no , lebo , teeniks ma 3 tonni kätte , ma paneks ka 80% kõrvale , on ju , ilma probleemita või midagi sellist  aga noh , ma olen nende inimestega rääkinud , ma tean , et noh , tegelikult sa ei pea teenima tohutult palju , aga just oluline on see , et 20% kõrvale panna , see ei tähenda absoluutselt mingit elukvaliteedi langust tegelikult või . ma arvan , et see tähendab . see on võimatu . see tähendab elukvaliteedi paranemist isegi minu puhul , näiteks noh , see tundub täiesti uskumatu , et kui sa kulutad vähem , kuidas saad elukvaliteeti nagu tõsta . aga ma olen seda jälginud nagu mitmes eri kategoorias , näiteks toidu pealt . isetehtud toit on tavaliselt mul täisväärtuslikum kui vahel väljas söödud toit . sest et väljas saab igasugust toitu süüa , saad tervislikku toitu süüa , saad mittetervislikku . aga koju sa ei osta nagu tooraineid väga ebatervislikke , et ostad ikka mingi juurviljad ja kogu asja , et ja . põhimõtteliselt saad rohkem süüa selle sama raha eest . ja teiseks auto ja muude asjade kulutuste vähendamine , käid rohkem rattaga või ühistranspordiga või jala , jälle tervislikum . ja kolmandaks igast tarbeesemete ostmised , mis noh , uute tehnikavidinatega eriti , et . noh , tehnikal on nii , et kui sa ostad mingi asja tehnikavidina ära , siis kui sa poest välja kõnnid , on uus mudel juba väljas , oled jälle , sul on nagu vanem mudel on ju käes . et kõiki neid asju nagu jälgida natuke rohkem , et minul on nagu elukvaliteet nagu natuke paranenud . sest et ma kulutan endale asjadele , mis sul tõesti vaja on  ja kõik need , mida ei ole , ma tean seda , et mul ei ole seda vaja ja kuidagi aitab nagu minimalistlikkust hoida või sellist , et sul ei ole nagu seda asjade kola ümber igal pool . siin Kinne kirjutab kommentaarides , et just balanss peab ikka olema , et miks me üldse nagu elame siis , et . nagu su jutust ma juba näen , kuhu see läheb , aga kuidas sa kommenteerid , et kus see balanss siis peab olema , kus see sinu balanss on ? jah , ei , ma olen sellega nõus , ma olen 100% nõus , et  asjad ei ole must ja valged ja balanss ja tasakaal on nagu kõige tähtsam , et . ma olen nagu nõus sellega , et igaüks lõpuks ikkagi teeb otsuseid , mis teda teenivad , vaata ja mulle tundub , et mulle on see kasuks tulnud .
ja see aitab mul elu veel rohkem nautida . et selles mõttes minu elu jaoks on see parema balansi toonud , kui mul rahaasjad on korras . kui mitte , sest et tänasel hetkel nagu ma saan , mul ei ole ühtegi tarbimislaenu . mul kõik asjad on , mis vajalikud on välja ostetud . Ma saan käia reisil , noh , põhimõtteliselt niimoodi , et mul sääst- , ma ei pea säästudest kunagi võtma . et ma ei jää nagu kunagi kuu eelarvega miinusesse , kui ma reisil lähen , ükstapuha millisele reisile põhimõtteliselt . Aga see siis on ikkagi nagu , see ei ole niisama , et sa hakkasid tegema ja kohe tuli , et kas see siis on nagu pikaajaline töö või see on kuidagi , et hakkasid säästma ja kohe oligi olemas ? ei no see on ikkagi jah , nüüd täna on ju , et 7 aastat tagasi oli olukord selline , kus ma mõtlesin , et kui palju ma saan säästa oma sissetulekust . ja ma sain maksimum nagu pingutades 10% säästa . no absoluutne maksimum , see oli 100 eurot nagu või alla 100 euro sain säästa natukene . ja siis ma panin eesmärgiks , et ma tahan jõuda kunagi selleni , et ma saaksin 200 eurot nagu kuus säästa oma palgast . ja see tundus täiesti ebareaalne tol hetkel . ja siis niimoodi panedki väikse eesmärgi , hakkad nagu vaikselt minema , proovid rohkem säästa . ja kui sa keskendud sellele , siis sul hakkab tekkima võimalusi , sa oskad need ära kasutada . ja täna täna ma ei teagi . jah , koos investeeringutega kõrval läheb ikka väga palju raha , et selles mõttes täna ei ole nagu enam mõtet lugeda niimoodi nagu , et . või ma ei tea las see teema . aga räägime natukese just , et nagu mulle väga meeldibki , ma olen nagu nõus , et investeerimine ise on suht pikk ja lai teema . ja nüüd siis , et nagu kõige selle võtmesõna üldse , ma olen ka nõus just elukvaliteedi , mõnes mõttes elukvaliteedi üks nagu võtmetest ja meelerahu üks võtmetest on just see kulutuste järgimine , et kui sa ikkagi kirjutad kõik ülesse , mida sa kulutad , kuhu sa kulutad , siis see . sul ei ole üldse vaja nagu üldse palju raamatuid läbi lugeda , et sealt hakata tegema juba väga tugevat analüüsi , et sealt tõmmata väga selgeid jooni , mida edasi teha . ja ka sellele peale tasub hakata ehitama , lugema , natukese vaatama , mida kõik teised blogid kirjutavad . aga kui sa selle 100 ja 200 euri suutsid mingi hetk kõrvale panna . et nagu , mida sina soovitaksid nii-öelda inimesele , kellel on võimalik juba panna 100-200 euri kõrvale ja tahaks hullult alustada mingisuguse investeerimisega ? et ma tean , et nagu väga palju infot investeerimise kohta leiabki kasvõi sama investeerimisklubi materjalidest , kõik kirjutavad sellest ja me täna siin ei aja mingit absoluutset tõde taga , aga mis sa ütleksid , mingi paar pointi ? et võib-olla ühe asja veel nagu ütleks juurde ennist , mis me jutuajamisel , et see . säästmine ja raha kõrvale panemine , et miks , et mille arvelt nagu kokku hoida , et just kokku hoida nagu nende asjade arvelt , mis ei teeni sinu nagu elu või sinu unistusi . et on kahte sorti asjad , mille alla on mõtet nagu raha panna . üks on see , et oma põhivajadused ära täita ja pere eest hoolitseda . ja teine on see , et oma unistusi nagu täita . et ma ei ole kunagi nagu raha vähem kulutanud selle enda unistuste nagu täitmise arvelt  sest et meil on ikkagi nagu noh , üks elu ja kogemused nagu loevad ja need asjad , emotsioonid . nii et minu jaoks nagu vajalikud kulutused on need , et ma oleksin , põhivajadused oleks kaetud , pluss mu unistused oleks täidetud . ja kõik muud asjad nende arvelt ma saan nagu säästa . et ma ei taha nagu öelda inimestele seda , et ma ise olen nagu lihtsalt kõik kulud ära lõikanud . et ma olen ära lõikanud ebavajalikud kulud . aga nüüd , kui jah , rääkida sellest või sa tahtsid kommenteerida ? See oli väga hästi öeldud , et siin Andi küsib , et kui panna kõrval iga kuu 50% ja kogu selle raha eest osta pärast diivan , kas ta on ikkagi 50% klubis ? ei , siis ta ei ole jah , et see on . Andi , sitt lugu . peaks nagu niimoodi mõtlema , et see protsendi klubi tähendab seda , et kui palju sa kõrvale paned ja investeerid . ehk et see on kõrvale pandud raha , mis on nagu investeeritud , kui see on nagu pandud kõrvale , et tulevikus kulutada  siis ta on põhimõtteliselt nagu kulutatud , noh , raha alla võib lugeda . ja ma vastan Mirrule ka kohe ära , et tema ütles , et kuhu raha kõrvale panna , et kas pean selleks uue pangakonto tegema midagi sellist , siis . mina soovitaksin kindlasti uut pangakontot ja ma ei teagi , et kui sul näiteks täna on tavakonto Swedbankis , siis võib-olla tee isegi LHV-sse silma kaardita pangakonto , sest kui mind vaadata , siis mõned fondid tõmban ikka tühjaks .
jah , et nüüd , kui see paar sotti alles jääb või 100 eurot kuus , et siis kus seda panna , on üks see , et tõesti , et mingi . süsteem peaks olema , kus see raha nagu läheb , et ei jää sulle sinnasamma kontole . enamasti see on psühholoogiliselt nagu parem , et sa ei saa seda ära kulutada . Mis ma soovitan , on panna teda natuke raskesti , raskemini kättesaadavasse kohta , et sul on nagu näiteks ühes pangas , ühe panga sisene raha liigutamine käib . sekunditega , et põhimõtteliselt teed selle orderi ära , kanna teise kontole ja ta on kohe seal . Tegelikult peaks siis tegema ta kuhugil mujale , et täna on nagu asi veel halvemaks läinud selles mõttes , et kõigi pankade vahelised kanded toimivad ka nagu sekundiga . Et siis siis võiks olla nagu mingi muu variant , et on olemas hoiused . ja on olemas võimalik teha sellist asja , et kui sul on see meelerahufond näiteks . et sa paned selle nii-öelda kose meetodil hoiustesse . et sa avad aastas hoiuse igal kuul . et sa teed 12 hoiust aasta peale . ja põhimõtteliselt sul on iga siis tulev kuu on võimalik nagu mingi hoius ära lõpetada ja see raha kätte saada . aga teised hoiused jäävad nagu sinna tiksuma . ja see hoiusest raha kättesaamise avalduse võtab aega kuskil selline 3 päeva ka . et siis sa mõtled selle 3 päeva jooksul nagu kindlamini läbi , kas sul seda kulutust on vaja teha või mitte . et see on nagu üks viis , kuidas nagu hoida raha niimoodi , et see oleks sul kättesaadav mingi osa sellest . aga ta on piisavalt ebakättesaadav , et sa ei kuluta seda nagu ära . ja muidugi on hea kanda nagu näiteks mingitesse noh . ma ei ole hea kanda , aga võib kanda portaalidesse . näiteks sa rääkisid Mintosest või mingist muust . et sa ei pea seal otseselt seda investeerima . aga sealt seda kätte saada võtab jälle kaks-kolm päeva aega . nii et ta on valmis sul investeeringuteks aga samas ta ei ole sul kontol , et sa saad seda kohe raisata . ja ma vaatan , Ats siin rääkis siin , et LHV kasukonto alustamiseks , jah , okei , siis see tuleb . seal investeerimis , kui me investeerimist räägime , siis saab seda puudutada . aga ma tean , et sa 15 minuti pärast , sul hakkab juba järgmine koosolek , nüüd me peame siin lõpu kiirelt tegema , eks ole . Nonii , teeme , alles nagu . muidugi kiire mees . jah , läks soojaks . Läheb käima , on ju , läheb soojaks ja , nii , aga proovime ikkagi nagu kiiresti tackle ida seda $1 miljoni küsimust , et kuidas alustada investeerimist ? Investeerimisega alustamist , mul on selline . ma kirjutan nagu mõned mõtted , kirjutan Mediumisse . nagu mul on selline , noh , Mediumis saab lugeda igast inimeste mõtteid ja ma mõtlesin , ma panen enda omad ka mõned sinna . et siis ma kirjutasin hiljuti just sellise enda investeerimise mõtte . Eriti languse ajal ka , et põhimõtteliselt esimesed sammud me rääkisime ära . ja nüüd , kui raha on alles jäänud ja hakata seda investeerima , siis Eestis on väga mõistlik nagu esimesena alustada sellest , et maksimeeri oma pensionimaksed ära . ehk et meil on nagu teine sammas on kohustuslik enamustel . seda käimas hoida ja siis kolmas sammas on vabatahtlik ja mina nagu ise olen enda kolmanda samba ka ära maksimeerinud , ehk et . kannan nii palju raha kui võimalik kolmandasse sambasse . ja selle piir on see , et selle kohta tuleb natuke juurde lugeda , aga põhimõtteliselt kuni 15% brutosissetulekust . aga mitte rohkem kui 6000 eurot saab kanda kolmandasse sambasse tulumaksuvabalt . et põhimõtteliselt . kas seda peab tegema ise või seda saab kuidagi automaatselt käib see ? on kaks varianti , üks on see , et sa ütled tööandjale teda avalduse . ehk et tööandja arvestab juba palgaarvestusel selle raha maha . ja siis kannab sinu kolmandale sambale selle raha või siis teine variant see , et saad palga kätte , sa kannad selle ise oma kolmandasse sambasse . ja siis pärast tuludeklaratsiooniga saad tulumaksusoodustust . ehk et põhimõtteliselt saad investeerida indeksfondidesse . ja saad kohe 20% tulumaksusoodustust . Kui sa võtad selle raha välja nüüd enne 55. eluaastat , siis sa maksad selle 20% tulumaksu tagasi . aga kui sa võtad selle pärast 55. eluaastat , siis maksad ainult 10% tulumaksu tagasi . ja kui sa pensioni käigus seda tagasi saad , siis tulumaksu nagu ei maksa . nii et see on selline investeering , mis nagu . noh , see on väike osa sinu kogu investeeringutest ilmselt , aga seal on nii hea tulumaksusoodustuse variant , et nagu seda on nagu patt mitte kasutada . ja see on hästi laiapõhjaline investeering ka . nii et esimene samm oleks oma pensioni asjad nagu korda ajada , et USA-s on kõik kuulnud , USA-s on selline väljend nagu max out your 401k või ? 401k jah , et max out your 401k , siis Eestis on nüüd selline asi , et max out your third pillar . et see on nagu mõistlik alati teha , et selle kohta saab lugeda juurde , et ma ise tuleva kaudu nagu seda kolmandat sammast investeerin , et seal on . noh ,
kõik küsimused vastatud ka , et kes tahab juurde lugeda . ja nüüd , kui on pensioni asi on korras ja pikaajaline investeerimisplaan on nagu selles mõttes paigas on pensioni jaoks , siis edasi , kui jääb raha üle , siis ma hakkaks nagu vaatama , kus seda nagu investeerida . et üks võimalus , nagu seal Ats mainis , on LHV-s kasvukonto panna tööle . ehk et saad iga kuu kanda natukene raha ja investeerid seda kasvukonto kaudu laiapõhjalistesse fondidesse . et põhimõtteliselt saab . kui väikeste summadega on juba okei kasvukontot alustada , ma soovitan ka kõigil kasvukonto kohta lugeda , kes võib-olla tahavad hästi lihtsasti ja kiiresti alustada , aga kui palju oleks mõistlik ? Seal summat , miinimumsummat ei ole , et tehingutasu pealt on 1% on summa pealt on 1% tehingutasu . ehk põhimõtteliselt ühest eurost võid ka investeerida või , et ja seal on mõtet nagu maksimaalselt 1-2 fondi endale valida , mitte rohkem . sest et mida rohkem fonde , seda rohkem peab müügilt teenustasusid maksma , nii et ma soovitaks 1-2 fondi sealt valida , võimalikult laiapõhjalised . ja siis sinna mõtet koguda selline 10 000 euroni umbes raha . et pärast seda oleks mõistlik võib-olla juba seal maha müüa ja osta otse investeerimiskonto kaudu need fondid , sest et on maksuefektiivsem . aga need on nagu nüansid . nii et täitsa 50 euri kaupa on siin okei panna kasvõi iga kuu . ma ise olen teinud mikroinvesteerimise LHV-s , et põhimõtteliselt on see , et mul iga kaardimakse pealt ümardab ta selle summa nagu täis summaks ja need sendid , mis ta ümardas , kannab ta sinna kasvukonto peale . või sinna mikroinvesteerib ja sinna kasvukonto peale , et põhimõtteliselt ma nädalas investeerin seal 7-20 eurot . Ja ma olen ka seda proovinud , see on päris . et automaatselt . päris kiiresti koguneb . jah , iga kord , kui sa midagi ostad , samal ajal investeerid ka nagu väga hea nagu counter tarbimisele . aga investeerimise osas ma küsiks ühe sellise küsimuse , mille Mirro siin jälle küsis , mis on väga hea küsimus , mida väga paljud nagu inimesed mõtlevad ilmselt , kes on selle teekonna alguses või kes mõtlevad , kas alustada . et kas saan kindel olla , et see raha nii-öelda kuskil ära ei kao ? rääkides siis näiteks LHV kasvukonto silmis . et ma saan olla , saan öelda , et 100% on kindel , et see raha kaob ära , kui sa sellest midagi muud ostad . et nagu , kui sa ostad selle eest poest midagi , siis see on 100% on see kadunud , see raha . see on nagu kindel . ja kui sa investeerid selle raha , siis tõenäoliselt vaadates ajalugu , siis see kasvab ajas või see sinu vara väärtus nii-öelda suureneb . kuid perioodilti võib olla ka aegu , kuni selle vara väärtus kahaneb . ja põhimõtteliselt praegu on ka üks selline aeg , et praegu on majanduslanguse aeg ja paljud vara väärtused on võrreldes jaanuarikuuga palju kukkunud , ehk et noh , see vara väärtus on langenud , aga samas võrreldes tarbimisega . me ei ole 100% seda ära raiskanud ja kui majandus taastub , siis need hinnad lähevad küljes tagasi  et see ongi , et kui majandus nii-öelda langeb ja minu nii-öelda nende investeeringute väärtus langeb , siis see ei tähenda , et ma nendest investeeringutest ilma olen jäänud . lihtsalt tollel hetkel nende see summa on väiksem nii-öelda . jah , et selles mõttes sul on ikkagi sama palju neid osakuid või sama palju neid aktsiaid või mida iganes , aga lihtsalt nende väärtus on ajutiselt alla tulnud . ja kuna sinu investeerimishorisont enamus inimestel peaks olema hästi pikaajaline , siis pikaajaliselt aktsiaturud on ikkagi näitanud üle 70% ajast on nad , üle 75% ajast nad kogu aeg kasvavad . nii et tõenäosus mängib kõvasti sinu kasuks ja eriti mängib ta sinu kasuks võrreldes tarbimisega , et kui selle eest osta ja ära kulutada . aga Marko , mul on lõpetuseks kaks küsimust veel jäänud , mis seekord võib-olla on , aga võib-olla ei olegi üldse investeerimisega seotud , kuna aeg on otsas ja ma arvan , et täna oligi oluline just rääkida sellest alustamise mõtetest ja kõigest muust , aga nüüd me puudutame kahte pekkiminekut . ma räägin kõigepealt ühe pekkimineku , sihukese naljaka pekkimineku sinu kohta , siis sa pead ise rääkima ühe pekkimineku oma elust . minu pekkiminek on see , mis oli nii nunnu sinu puhul . sa kunagi jooksid iga hommik ja sa panid Instagrami pildi üles selles , kuidas iga hommik jälle jooksid . võib-olla mõnesid asju , jumala kettast , et Marko jälle kapsib seal või kepsib . aga minu jaoks oli kuidagi lahe , et alguses ma ei pannud tähele , kui sa olid juba mingi aasta või alla aasta nagu iga hommik jooksnud , siis ma vaatasin , et oh , lahe , et davai , kas järgmine hommik Marko jälle jookseb . ja sa jooksid vist iga hommik , ma ei tea , üle aasta või midagi sellist , iga hommik . ja siis ühel õnnetul päeval kuskil , ma ei tea , Mehhikos , jumal teab kus , sa murdsid oma jalaluu ära
ja sa ei saanudki enam jätkata seda täiesti imelist harjumust, mille sa olid suure tööga saavutanud. Aga sinu jaoks läks küll see häbit nii-öelda perse, sa ei saanud midagi selle vastu teha, aga ühiskond ja sinu sõbrad ei andnud alla ja nad läksid ise hommikul sinu eest jooksma ja panid pildi üles, et joo Marko, me jookseme hommikult ja see oli nii nunnu. Ja see on tõsi lugu jah, 576 päeva järjest sai joostada, seda ma vaatsin. Oli kurb ka või, kui see pooleli nagu ei? Nagu kurb ja samas nagu kergendus ka, et muidu ma ei teadnud, kuna see ära lõpeb nagu, et kauma ma siin jooksen tegelikult. Nii, aga nüüd lõppu, üks perse mineks sinu elust. Et ma ei ole nagu ette valmistanud seda peppuminekut. Üks peppuminek nüüd näiteks selline, et see sama ma rääkisin, kuidas ma lapsepõlves raha kogusin. Et siis ma olin umbes 6-aastasest või 5-6-aastasest hakkanud koguma. Meil oli selline süsteem, et sünnipäevaks said 10 krooni ja kui on kellegil teisel sünnipäev nagu õel, siis anti sulle ka lohutuseks 5 krooni. Ja siis kõik sendid ja taarad ja kõik asjad siis ma kogusin kokku ja mul oli kokku kogutud 500 krooni. Et see oli mingi paari aasta, kolme aasta kogutud üli suur raha minu jaoks. Ma tahtsin sellest hästi suurt mingit äget legot osta. Ma läksin õega siis Tartu kaubamaja bussiga ja siis lugesin veel raha seal kaubamajas või seal bussi peal ja siis läksime pood sisse, vaatasime lego riiulite vahel ringi ja ma olin nii kaua seda raha kogunud, ma ei raatsin seda ära raisata. Et ma ei ostnudki mitte midagi, siis mistusin bussi peal tagasi, sõitsime tagasi, ma veel imetasin, kui palju raha mul on ja siis kui ma koju jõudsin, siis raha kotti oli kadunud. Et keegi oli näinud, et ma vist lugesin seda raha ja siis varastas 8-aastaselt või 6-aastaselt, ma ei mäleta, kui ma enam olin poisilt siis 500 krooni ära, mis ta 3 aastat kogunud olin. Nii et see on kõige suurem pekkiminek, ma arvan. Aitäh Marko sulle su aja eest, üli äge ole, et jaga ikka oma tegemisi meiega edasi ja kui kõigil siin kuulatel on küsimusi investeerimise kohta, siis investeerimisklubi või kirjutage otse Markole, spammige te inbox täiega täis. Ma tänan sind selle üleskutsest, et vastan nii palju kui saan ja aitäh, et kutsusid. Kuule aga head päeva sulle, tšau! Tšau, tšau! Ja tšau teile ka, et ma siis lähen ka minem, mul on ka tööpäev, tööd on vaja teha veel. Aida!